Evet. Şimdi bir hastam, iyileştirdiğim bir hastam. Tedavi aşamasında tabii şu anda şikayetleri gitti. Funda 36 yaşında. 7 yıldır şikayetleri var. Şikayetleri ben kısaca söyleyeyim. İşte karnında gaz, geğirme krizleri, kısmen kabızlık, bir de en büyük sıkıntısı horlama. Nefes alamama. Farklı bir tedavi verdim. Bu hastama 15 gün içerisinde çoğu şikayetleri gitti, kayboldu. Kendisinde de dinleyelim. Anlat bakalım. 7 yıl içinde ne şikayetlerin var? 7 yıl içinde 18 kilo aldım. Bir burun ameliyatı geçirmiştim. Nefes alamıyordum. Geceleri horluyordum. Karnım şişiyordu. Hamile kadınlar gibiydim. Hatta hamile sanıp yara verenler oluyordu. Hayatım kabusa dönmüştü Hamit Hoca'ya gelmeden önce. Sonra ben bir gün televizyonda izledim Hamit Hoca'yı. Araştırdım, buldum. Geldim. 15 gün önce falan geldim. Bana bir tedavi yöntemi uyguladı. Damardan serumla verdi bazı ilaçları. Ona sürekli beni takip etti zaten. Hep WhatsApp'ta konuştuk, telefonla konuştuk. Yani aslında normal bir doktor gibi değil. Gittiğinizde yüzünüze bakmıyorlar. Ama ben Hamit Bey hep yazıyorum, cevap alıyorum, konuşuyorum. Devamlı takip ediyor sağ olsun. Şimdi bütün şikayetlerimin %90'ı gitti. Geceleri horluyordum, ağzımdan nefes alıyordum. O gitti. Yani aslında öyle bir şikayetle gelmemiştim ben kendisine. Ama ettiği tedavi hayatımı değiştirdi. 15 günde de yaklaşık 3 kilo yakın kilo verdim. Yani hiçbir şey yapmadan. Evet. Çünkü normal vücudum çalışmaya başladı. Zaten dediğim gibi 18 kilo almıştım. Horlaman öbür odalarda duyuluyordu mu? Evet, horlamam. Annem beni kaldırıyordu, horluyorsun diye gece. Şimdi horlamıyor. Birlikte yattığım arkadaşlarım, misafirlerimiz olduğunda çok horluyorsun diye kızıyorlardı falan. Kız arkadaşlarımla bile kalmıyordum aslında ben. Evet. Çünkü öyle bir nefes alamıyordum. Ağzım açık yatıyordum. Ağzım kuruyordu. Hatta sürekli kendi burun doktoruma diyordum, bu burnum mu olmadı benim falan. Hani bir sorun yok diyordu. Ama şu anda çok sağlıklıyım, nefes alıyorum ve zayıflıyorum. En güzel şey, şişlik yok karnımda. Çok mutluyum yani. Hamit doktorumu çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Allah bundan razı olsun. Bence bütün doktorlar da böyle olsun yani. Çok sağ olun hocam. Funda'yı şu 15 günlük tedavi şikayetleri gitti. Şimdi daha tedavisi bitmedi. Takip edeceğiz. Ama şu horlaması %90. Evet, nefes alıyorum yani. Evet, yani şu an çok mutluyum ya. Yaşamdan bezmişim ben. Bundan sonra devam edeceğiz. Bir de hocam bunu söyleyelim. Yani birçok hastaneye ben gittim. Endoskopi yapıldı. Kronoskopi miydi öbür hocam? Kolonoskopi yapıldı. Gluten hassasiyetim var dediler. Glutensiz ye dediler. Yani beni böyle maymun ettiler ortalıkta. Sağ olun, sayenizde düzeldim yani. Hani onu yeme, bunu yapma, sağa dönme, sola bakma. Böyle yaşıyordum ama şu anda normal yaşıyorum ve çok mutlu olarak yaşıyorum sayesinde. Çok teşekkür ederim hocam. Geçmiş olsun.